Makosana, nkutheka kuti ena timatsatira, ena sititsatira, kuti ku Malawi kuli bungwe limene limadziwa zoona kuti Malawi Local Government Association, kapena kuti MAGA. Bungwe limeneli ndekuti ndi la makhansala, ndekuti makhansala onse aku Malawi bungwe lawo ndi limeneli limene limasogolera pa zochitika zosiyanasiyana. Ndi bungwe limeneli linali ndi General Assembly, kapena kuti mkumano waukulu. Ndi mkumano umenewo unayamba pa 17 December 2025, wamalizika pa 18 December 2025, ndipo mkumano umenewo umachitikira ku Lilongwe. Ndi ngati makhansala, tikhulupira kuti gulu lonse kande kuti anasankha ma representative kuchoka mzigawo ndekuti zakumpoto, pakati komanso kumwera. Tikhulupira kuti ngati General Assembly ndikuti amakambirana zifundo zosiyanasiyana, kande kuti zimene ayenera kusatira, posatira kuti makhansala amenewa ndi koyamba kuchita mkumano umenewo, potengera kuti asankhidwa kumene pa chisankho chija chinachitika pa 16 September 2025. Tikhulupira kuti kumenekonso kaya mwina kunali kudziwana ndi zina zotero. Komanso china chimene chinapasa chidwi kwambiri, kumene kunachitika chisankho. Paja bungwe limene limene kukhala ndi mtsogoleri, kapena kuti president, ndipo potengera kuti adindo amene aliko kumeneko paja ma terms awo anatha, posatira kuti kunasankhidwa makhansalaso ena. Ndeno pa chisankho chimenechi panali anthu amene amapikisana. Ndeno potengera ndi anthu amene amapikisana pa chisankho chimenecho, mayina amene tinakwanisa kuwapeza ndikuti ndi anthu awiri amene watu ndi a meya a Jomo Osman, amenetu ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre. Kuchoka pamenepo ndikuti panali ena a Hanok Kachingwe, amene watu ndi wapampando wa Nkhata Bay District Council. Ndi mavotiwo atachitika kumeneko, makhansala atakhalirana pasi ndikusankha kuti amene akhale mtsogoleri kumeneko, kapena kuti president, ndi ndani, nde zinapeza zoti pa chisankho chimenecho a Jomo Osman ndi amene anapambana, chifukwa choti apeza mavoti okwana 34. A Hanok Kachingwe ndekuti apeza mavoti okwana 2, zimene zikuthandiza zoti kuyamba pano kumapita mtsogolo, bungwe limene la Malawi Local Government Association, kapena kuti MAGA, ndekuti president wake ndi a Jomo Osman. Nde makosana, mwaona difference imene ilipo pakati pa anthu awiri amenewa, a Jomo Osman komanso a Hanok? Awatu a Hanok ngakhale half olo quarter enieni sanafike. Ndeno tofunsa nkumadzafunsabe kuti nchifukwa chani kuti a Jomo Osman akuchita kupambana chonchi? Chifukwa gap imeneyo imene tafotokozeka kuti si gap yamasewera, ndi yayikulu kwambiri. Komano nchifukwa chani a Jomo Osman akupeza kuti akuchita bwino chonchi? Mukakumbukiranso bwino, mbuyomu pamene kumachitika zisankho zimene amafuna kusankha meya wa mzinda umene wa Blantyre, zinaona kuti a Jomo Osman amapikisana ndi anthu onena kuti anali ma heavyweights, mwina titha kufotokoza choncho, kumbali ndi kuti yamaphunziro, komanso ena ake amachita kuoneka kuti amakhala ndi upper hand, potengera kuti ku chipani chimene a Jomo Osman amachokera cha Democratic Progressive Party, ena mwa akuluakulu kumeneko amaoneka zonena kuti amafuna a Jomo Osman asapambane pa chisankho chimenecho. Komano pozavota zinapeza zoti a Jomo Osman ndi amene apambana. Nkhanitu ndi khalidwe komanso kuzipereka pa ntchito, kuzipereka pa ntchito. Tiyambe kukamba nkhani yokhuza ndi khalidwe. Mutati muone mmene amakhalira a Jomo Osman, titha kunena kuti aliyense amamutenga ofunikira kwambiri, komanso ngati ma levels yawo ndi ofanana, sasankha kupanga associate ndi anthu pachambiri. Akasankhidwa kukhala maudindo akuluakulu ngati amene, amapeza zoti anthu apasi samawerengeredwa ngati anthu kwa iwowo. Mutha kusimikiza kuti amalumikizana ndi wina aliyense, kande kuti ogulitsa masache, kande kuti ma street kids, kaya wakabaza yakapalasa ameneyo, kaya wakabaza ya njinga ya moto, wina aliyense amamutenga ofunikira. Mutati muone interaction yawo, kapena kuti mmene amalumikizirana ndi anthu kumeneko, aliyense amaoneka kuti amakondwera chifukwa cha chikhalidwe chawo. Zinthu zimenezizi ndi zimene zinapasanso mwayi waukulu oti apambane pa chisankho chimenecho. Kupatula panepo mmene amaziperekera pa zochitika za mu mzinda umene wa Blantyre, ntchito za mu mzinda umene wa Blantyre, kuyambira pa nthawi imene anali deputy mayor kumeneko, timaonatu kuti amapita ku msewu ndikuti anyamula masache kumakasesa mu msewu, osati tikungopanga zimene zokuti kayafuna mavoti kachani. Atasankhidwa kale, ndikuti amakhala kuchita zinthu zosiyanasiyana mu mzinda umene wa Blantyre, kaya ndikuti kuli kufukula ma drain, ndikuti amakhalanso ali kumeneko. Zitsanzo zabwinonso taziona pa nthawi imene akhala meya kumeneko, amakhala akupita kumakafukula ma drain, ndikuti kuthandizira kuchosa zinyala, zinthu zonena kuti ndi udindo wawo, ena sangapange zimenezo. Ambiri akasankhidwa, timaona madera enawa amapeza zoti amangokhala m'maofesi. Zimakhala ndithu zachilendo anthu kumaona kuti mmeya akuzungulirazungulira kuchita zinthu zosiyanasiyana, anthunso kumadabwa kuti kodi mmeyanso amatha kumapanga zinthu nga zimenezi? Kodi ife timaona ngati mmeya ndikuti akasankhidwa Amangokhala mu ofesi, ntchito zake kumagwira mmenemo, komano a Jomo Osman ndekuti amakhala ali pa ground. Zinthu zimenezo ndi zimenenso zimapanga attract attention ya anthu komanso mabungwe osiyanasiyana. Tinaona pakati paja pamene anazayitanisa ana amene amakhala akungoyendayenda m'misewu, ma street kids pa Chingerezipo. Paja amazafotokoza zonoti makosana amenewo afuna apezere zochita, asiye kumapezeka m'misewu mmenemo kakumachita zachiwembu chani zosiyanasiyana. Paja timazoti ana amenewo amakhala akuchita zinthu zoyipa zambiri ngati sakusamalidwa, ndiwo amanena zoti asiye zimenezo, apezere zochita, zimene zinapangisanso kuti ampingo wa Roma kuzeratu kwa masistere azapita kumeneko ku mzinda wa Blantyre kakumana ndi a Jomo Osman, kukambirana nawo ziwiri zitatu mmene angathandizire kuti ana amenewo apezeke zoti ali ndi zochita. Kuphatikiza pamenepo, tinaonanso kuti anthu komanso mabungwe osiyanasiyana akhala akupezekatu kumenewo ku Blantyre kukakumana ndi a Jomo Osman kuti athandizire magawo a zitukuko mu mzinda wa Blantyre. Tinaona ma China aja, community ya ma China anazipereka kuti ayika ma street lights a solar mu mzinda umene wa Blantyre. Ena amazipereka kuti athandizira kuti architectural design ya mzinda umene wa Blantyre, kandetu anthu afuna kumanga ndi zina zotero, zikhale zikuchitika zabwino, zadongosolo kumeneko, amazipereka kumeneko. Ndi zitsanzo zambiri zimene ambiriso takhala tikuziona kuti zikuchitika. Zimenezi zimene zikuwapasa mwayi waukulu kuti pa zisankho ngati zimenezi azipeza zoti akupambana chifukwa cha ntchito zabwino komanso kuzipereka kumene amakhala akuchita amene wa Jomo Osman. Ayitu, mmenemo nimene nkhani zake zikuyendera pano. Pati kukamba pano, a Jomo Osman ndekuti ndi president wa bungwe la Malawi Local Government Association. Mwinato mwene maganizo pa nkhani imene, ngati maganizo alipo, tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sawayo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 8 njuka, nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.